Igenekerezo rya 18 ukwezi kwa gatatu 2025, ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi bwipfuje kubakoranya ngo bamenyeshe umugambi buriko burakora burategura ujanye n'imibereho myiza y'abakozi. Mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi twariyumviriye umugambi kugira tugerageze dutere agacumu kumwe mu guteza imbere imibereho y'abakozi. Ubwa mbere duhereye ku bakozi turongoye aha mu bushikiranganji, ariko tukaja dutera twerekeza ubundi bushikiranganji kuko bose n'abakozi ba leta. Rero twarasanze ingorane nyamukuru umukozi agira mu kazi ari ukubura uburaro, kuko umukozi leta imwiteze ko umwimbu, uwo mwimbu kugira uronke bisabwa ko imibereho yiwe iba yifashe neza. Rero duhamagarirwa guterera, gushiramwo inguvu kugira imibereho, ingene umukozi abayeho bishemere kurusha. Twaciye twiyumvira umugambi wo gufasha abo bakozi kugira bashobore gushikira, bashobore kuronka inzu babamwo bari ku kazi. Ikindi kibazo twabonye ni ikibazo c'abantu bagiye mu zabukuru. Abantu bagiye mu karuhuko k'izabukuru barahura n'ibibazo vyinshi, tukibaza tuti rero umukoresha arafise uruhara mu gutegura ubuzima uwo mukozi agiye mu karuhuko k'izabukuru yobamwo kugira umere neza kurusha. Nivyo twiyumviye uwo mugambi, twabonye ko bishobora kugabanya guteza imbere ahubwo umusaruro, kuko umukozi azoca akora mu gihe yoba afise aho aba aca akora ata ntambamyi nyinshi afise mu buzima, gutyo agashobora kwitaho ibikorwa ajejwe. Twariyumviye rero uko twobigenza, dusanga dukeneye aho twokubaka ikigwati kinini kirimwo amazu n'ibindi bintu abantu baba hamwe bakenera. Kenshi murabizi, twaciye twiyumvira iruhande y'ayo mazu ko twokubaka ishuri ry'akarorero, tukubaka ihoteri ndetse n'ivuriro rinini. Muri uyu mugambi wa mbere twokwita pilote, uzoca wugurura iyindi migambi izokorerwa mu bundi bushikiranganji, turategekanya kubaka inzu, kubaka imiryango y'abakozi ishika 400 ahi Bujumbura n'imiryango 200 mu ntara hagati mu gihugu. Kugira tubikore neza, twipfuje twasanze twobashira mw'ikoperative. Rero abakozi bahurikiye muri bushikiranganji baciye baja mw'ikoperative yitwa Village Berikivi. Iyo koperative iramaze kujaho, irafise amategeko ayigenga, irafise n'inzego zirongoye. Iyo koperative yaciye yugurura ikonti abakozi babikamwo amahera, ni konti yugaye, konti bloquée, ari konti izobafasha kuronka ingurane kugira barangure iyo migambi. Twaravuganye ni banke BHB. Kandi yaremeye gutanga ingurane zizoba zikenewe muri uwo mugambi. Iruhande yaho, twaronse abashigikira uwo mugambi. Turamaze kuronka umugwizatunga w'Umurundi, turamaze kuronka umugwizatunga w'Umurundi yemeye kudutiza gushira kuri iyo konte yugaye imiliyaridi 3 kugira banke ishobore kuduha ingurane vyoroshe. Ubu ariko arayashirako kandi ageze ku rugero rushimishije. Tukibaza yuko, tugatekanya yuko mu minsi ya vuba ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo uburaro bumaze kudushikiriza bwegu ikibanza bwatwemereye, ibikorwa nyezina bizoca bitangura kandi tuzobahamagara. Rero mw'irangwa ry'uwo mugambi, mwavyumvise ko ari umugambi umwe urimwo ibice bibiri. Igice kimwe n'amazu abakozi bazobamwo, ikindi gice n'amazu rusangi, ni inyubako rusangi zizofasha abakozi bamaze kuja mu zabukuru. Igice ca mbere cerekeye amazu y'abakozi azokubakwa ku ngurane ibanki yemeye gutanga, mugabo iyatanze ku mukozi umwe umwe. Igice ca kabiri c'inyubako rusangi, banki yaremeye gutanga ingurane izoba ihaye iyo koperative kugira ejo ziheze kubakwa zize zifashe gutunga abo ba nyene koperative. Ivyo twavyiyumviye, nk'uko nabivuze, kugira dutore ibibazo bibiri nyamukuru. Ikibazo ca mbere nico kugwiza umwimbu ku kazi, kuko umukozi akoze amerewe neza aca akora neza. Ikindi, yindi nyishu uyu mugambi uzozana, nuko nyene umukozi azoba afise ahaba, akaba azi neza yuko niyo aramuka agiye mu zabukuru atazosubira kuja gupanga, azoba afise inzu yiwe. Ciyongerako ca gatatu ni cuko aba afise umwizero w'ingene akaruhuko k'izabukuru kiwe kazogenda. Aha inyuma murabona ingene umugambi ucafye. Turiko turawukora kandi ugeze kure.